Eesti filmipäevad on nagu talgud. Tullakse kokku, vaadatakse filme. Milleks peaks sellist asja tegema? No, ma arvan seda, et meile filmitegijatele ta on koht, kus me jälle üle tükki näeme. Me näeme tavaliselt kas PÖFFil või kuskil sellistes üritustes. Et muidu me oleme täpselt nii nagu täna seal avamiselgi, et me võime töötada väga lähestikku ja ei kohtu. Sest iga üks teeb oma asja, aga see nii nagu siingi ümberringi on näha, et me oleme kokku saanud. Aga ma arvan, et filmipäevi ei tehta mitte filmitegijatele, vaid filmipäevi tehakse vaatajatele, sest me ju teeme kõik oma filme vaatajatele. Ja kui mina olen vaataja ja mul on ka tegijana hea meel, kui ma saan selle väga lühikese aja jooksul näha kõike seda, mis on selle aasta jooksul Eesti filmitegijad teinud. Ja kui teada, kui praeguses raskel ajal, et see hind on ka nii madal, et siis ma kutsun küll kõiki teid, tulge kinna. Tulge vaadake, mida me teeme. Sest et me ei tee ju ise endale seda, me teeme teile seda. Ja need filmi, Eesti filmipäevad ongi selle jaoks, et Eesti rahvas näeks, millega me tegeleme. Ootan teid kinna.